Madame Presidentin, ech freeë mech dann, eng Zell mat der, eng Zell mat der Madame Viviane Loschetter dann zu Schraasseg ze deelen, well ech wäert dat selwecht maachen. Ech hat och ni geduecht virun e puer Joren, datt ech mech misst mat der Finanzplaz auserneesetzen. An. Sou, wann ech giff e bësse Rou am Sall. Den Här Werner huet Elo bedauern ech, merci, Madame Présidente, elo bedauern ech, datt ech nëmmen zéng Minutten zur Verfügung hunn. Et ass net oninteressant, datt dës Interpellatioun jo schonn viru Méint vum Här Mosar gefrot gouf. Si hätt jo scho misse stattfannen, an nach zwar virum Summer, mee do war den Zäitpunkt, wéi soll ech et ausdrécken, net ganz gënschteg, well d'EU mat der griichescher Fro konfrontéiert war. Dann hätt ee missen iwwer Steierflucht schwätzen, wat eng vun de villen Ursaache vun der Kris a Griichenland ass. A wee vu Steierflucht schwätzt, dee muss dann och ernimmen, wouhin des Flucht féiert. Jo, den Zäitpunkt war wierklech net gënschteg. Et ass jo och net onironesch, datt ausschliisslech Holland de Ruling-Accord, deen nach vill ze moderat ass, versicht huet ze blockéieren. Dobäi ass hire Finanzminister, den Här Dijsselbloem, Den Eurogruppenchef, deen Hardliner, dee mat alle Mëttele versicht huet, Griichenland an d'Knéien ze zwéngen. Wann een dat alles betruecht, da stellt ee fest, Et sinn déi selwecht, déi bereet sinn, e Vollek um Altor vun der Finanzmäert ze opferen, déi behaapten, datt d'Aarbechter iwwer hir Verhältnisser gelieft hätten, déi och Operatiounen ënnerstëtzen, fir datt d'Multien manner Steiere bezuelen, oft manner Steiere bezuelen, wéi d'Aarbechter Selwer, déiselwecht Aarbechter, déi dann virgeworf kruten a kréien, iwwert hir Verhältnesser gelieft ze hunn an zur Strof Spuermesuren erdroe mussen. Här Pre-, Madame Presidentin, Räichtum konzentréiert sech ëmmer méi an den Hänn vun e puer Leit. Laut dem leschte Wealth Report vun der Schwäizer Bank UBS sollen 0,004 Prozent vun der Weltbevëlkerung ongeféier 13 Prozent vum Welträichtum an hiren Hänn konzentréieren. Trotzdeem, an ech géif éischter soe grad dowéinter, ginn iwwerall Spuermesuren imposéiert, déi eng méi schro, déi aner manner, jee no Land, jee no politescher Situatioun. Wa mir als Lénk d'Finanzplaz, esou wéi se ass, a Fro stellen, dann ass et net aus Spaass un der Saach. Am Géigendeel, et ass net einfach, politescht Kapital aus der Kritik vun der Finanzplaz ze schloen. Vill méi einfach ass et, wéi zejoert bei der LuxLeaks-Affär, vun enger internationaler Verschwörung vu grousse Länner ze schwätzen, déi jalous wieren op dat klengt a schwaacht Lëtzebuerg. Natierlech gëlle mir als Lénk als Exoten, als duuss Dreemerten, déi virun de Realitéite fortlafen. Ech verstinn, datt dat esou eriwwerkënnt, och wann international oder esouguer national Finanzexperten eis Kritiken och Deelen. Wa mir awer gewësse Praxisse vun der Finanzplaz a Fro stellen, ass et och, well duerch gewësse Produkter d'Kapital weltwäit nach nëmmen e Brochdeel vun deem bezilt, wat et misst. An dat geet op Dauer op Käschte vun de Bierger vun alle Länner, natierlech och hei zu Lëtzebuerg. Dofir musse mir eis eens ginn, wouriwwer mer schwätzen. Schwätze mer vun enger Lëtzebuerger Finanzplaz oder vun enger Finanzplaz zu Lëtzebuerg? Weem bréngt d'Finanzplaz eppes a ween ass schlussendlech fir d'Land, wee muss schlussendlech fir d'Land opkommen? Eng vun de Mutatiounen vun der Finanzplaz ass jo déi, an dat gouf och schonn vum Här Fayot ugeschwat, fir Ultraräicher hei unzezéien, déi faméis Ultra High Net Worth Individuals, also Individuen, déi méi wéi 30 Milliounen Euro weien, et kann een dovun ausgoen, datt vill vun hinnen och nach vill méi weien, an déi hirem Hierkunftsland Steieren virenthale wëllen. Zanter datt de Secret bancaire nach just fir Residenten gëllt, sollen déi Steierflüchtlingen heihinner ugezunn ginn. Därer sollen et der zu Lëtzebuerg iwwer 100 ginn. E Journalist aus dem Lëtzebuerger Land huet sech d'Méi ginn, déi ze zielen. Déi Leit sollen dofir suergen, datt se wéinstens 6 Méint pro Joer zu Lëtzebuerg verbréngen, e bësse wéi zu Monaco. Et kann ee sech natierlech virstellen, datt dës Leit net an engem Studio wëlle verharren, mee si brauchen och e gewëssene Standard. Dat wäert och e gewëssenen Impakt op den Immobilier hunn. Et sinn der, déi sech doriwwer freeën natierlech. E klengt Beispill sinn déi Wunnenge bei der Méchelskierch hannert dem Fëschmaart an der Stad, wou 19 Luxuswunnengen installéiert ginn, mat Domotik an Allround-Conciergerie a wou een 20.000 Euro de Meter carré bezuele muss. Ech wëll net domadder behaapten, datt dat d'Ursaach ass vun der Logementskris, mee op jiddwer Fall dréit et net dozou bäi, datt ee korrekt Logementer op flotten, ganz schéine Plaze fir normal Leit kéint bauen. Jo, de Poids vun der Finanzplaz ass enorm, 25 Prozent vum PIB, 45.000 Aarbechtsplazen. Mir sinn eis deem bewosst. De finanzielle Poids vun der Finanzplaz repercutéiert sech dann och op d'Politik. Gläich solle mer mat enger Steierreform konfrontéiert ginn. Ech weess net esou richteg, wat d'Regierung wëll. Dat weess keen zur Zäit, ausser datt d'Steierlaascht fir d'Betriber op 15 Prozent erofgoe soll. Dat wier dann den effektiven Taux, nodeems verschidden Entlaaschtungen an Abattementer stattfonnt hätten. Or, et ass awer och net richteg ze behaapten, datt hautzedaags all Betrib en effektiven Taux vu 15 Prozent bezuele géif. Et ginn der nach, déi méi bezuelen, an dat sinn och net onbedéngt déi, déi den Drock ausüben, fir den Taux erofzesetzen. Et kann een also soen, datt deen neien nominalen oder potenziellen nominalen Taux vu 15 Prozent eng reell Steierentlaaschtung fir Betriber bedeit. Et gëtt gesot, et wäert budgetsneutral sinn, mee mir hu jo eng effikass Finanzplaz an et kann een dovunner ausgoen, datt vläit deen neien nominalen Taux vu 15 Prozent vläit duerno nach en neien effektiven Taux, deen nach drënner ass, kéint produzéieren. De Problem ass deen, an dat liicht jidderengem an, datt déi Logik, fir Steieren vu Betriber ëmmer méi ze drécken, zwou grouss, zwou gréisser Konsequenzen hunn. Éischtens, manner Betribssteieren bedeit, datt de Staat dee Manko jo iergendwou muss siche goen. Ëmmerhin brauch e Staat, zemools ee wéi Lëtzebuerg, dee schnell wiisst a vill Moderniséierung nohuele muss, iwwer konsequent Finanzmëttelen. A wou ginn dës Recherchë gesicht? Beim Steierzueler, ënnert anerem duerch eng Erhiewung vun der TVA oder duerch Spuermoossnamen. Zweetens, déi liberal Logik besteet doranner, fir ze behaapten, datt manner Steiere méi Betriber unzéien, ergo méi Aarbechtsplaze schafe géifen. Dat ass awer net esou. Vue datt duerch Steiererliichterung de Manque à gagner beim Steierzueler muss gesicht ginn, erliewe mer eng Kontraktioun vun der Kafkraaft, déi erliewe mer och, wann een och den Avis vun der, zum Budget vun der Chambre des Salariés liest, deen dat ganz wëssenschaftlech souguer appréciéiert, an eng Kontraktioun, déi sech herno op d'Croissance répercutéiert. Dat huet natierlech och Konsequenzen op weider Saache wéi d'Cotisatiounen a schlussendlech verdéift et den Defizit vun engem Stat, dee sech entweder verscholde muss bei Banken, also bei den ursprüngleche Verursaacher vum Problem, oder et gëtt als Virwand benotzt fir weider Spuermoossnamen, déi de rezessiven Zyklus nach nëmme wäerte verschäerfen. Dee Modell ass quasi iwwerall z'analyséieren, wou en applizéiert gouf. Dobäi däerf een awer net vergiessen, datt awer och verschidde Multien, wa se e Minimum vu Substanz hei hunn, ganz gäre vun eisen Infrastrukture profitéieren, ouni déi et schwéier wier Geschäfter ze maachen. An dës Infrastrukturen hunn e Präis, dee se net bereet sinn ze bezuelen. Op Franséisch seet een, Le beurre est l'argent du beurre. Heiansdo ajoutéiert een, Et le sourire de la crémière. Fir net méi gravlös ze ginn, Här President, spéitstens zanter der LuxLeaks-Affär misst et jidderengem kloer sinn, datt et hei net ëm Lëtzebuerg geet oder soss en anert Land. Et geet ëm d'Kapital, wat sech frenetesch no gesetzleche Modeller ëmkuckt, déi him et erlaben, op eng transnational Aart a Weis Steieren ze hannergoen. An et gëtt e Krich vu Finanzplaze weltwäit, fir dee Service unzebidden. Déi eng sinn an direkter Konkurrenz, well se déi selwecht Clientèle hunn, anerer hu sech d'Welt a Revéieren opgedeelt, déi eng Europa, Asien oder d'Golfstaaten. Mee et gëtt och eng Panoplie vu Produkter, wéi se genannt ginn, obwuel se séier wéineg produzéieren, déi dofir suergen, datt d'Kapital alles fir sech behält. An do ass de Fall vu Walmart e Paradebeispill, wou ee konnt feststellen, datt déi gréisste Supermarchésketten vun der Welt zu Lëtzebuerg, ech mengen 22 Société-filialen hat, nëmme 5 hate sech hei etabléiert. A wann een och kuckt, wat den Europadeputéierte Sven Giegold seet, datt Walmart jo net déi rengsten, an dat wësse mer, déi rengsten ökonomesch Substanz hei zu Lëtzebuerg huet, konnt awer tëscht 2011 an 2013 Profitter justement, wéi d'Madame Loschetter richtegerweis gesot huet, vun 1,3 Milliarden erwirtschaften an nëmmen ee Prozent Steiere bezuelen. Mir däerfen dat anscheinend net soen, Madame Loschetter. Jo, et stoung iwwerall. A mir si Volleksvertrieder a keng Banquieren. Dovunner ofgesinn, datt de Fall Walmart offensichtlech d'Kritären, wat ökonomesch Substanz ugeet, net onbedéngt respektéiert, muss ee feststellen, datt dës Kritären meeschtens op eng ganz tolerant Aart a Weis gehandhaabt ginn. A mir wëssen jo och ganz oft, datt dee sougenannte Siège de direction effective doranner besteet, datt et duergeet, zu Lëtzebuerg eemol eng Versammlung vum Verwaltungsrot do ofzehalen. Dat bezeechent d'Lëtzebuerger Land als eng Fiction de substance économique. Ech si elo. Ech wäert e puer Saachen iwwersprangen, well ech definitiv net genuch Zäit hunn. Et deet mer leed. Ech wäert awer nach eng kleng, ech wéilt eng kleng Saach awer präziséieren. Mir als Lénk, mir plädéieren net dofir, fir d'Finanzplaz einfach esou zouzemaachen. D'Finanzservicer sinn net per se schlecht. Dat hunn déi Lénk ni behaapt an dat kënnt Der och kucken bei de Rieden vu mengem Virgänger, dee sech jo vill domadder beschäftegt huet, dem Justin Turpel, deen dat och ni behaapt huet. Mir plädéieren, fir e Plang B, fir en Terme à la mode ze nennen, fir toxesch Produiten z'ënnerbannen a grad den Know-how ze benotzen, dee mer hunn, fir eng sozial an ökologesch Rekonversioun vun der Finanzplaz z'assuréieren. E bëssen esou wéi mat der Atomenergie. Et huet een Ingenieuren, déi an Atomkraaftwierker schaffen, mee déi sinn och capabel, aner Saachen z'entwéckelen. Dat geet net vun haut op muer, mee dat muss ee planifizéieren. Well et ass fragil, entgéint deem, wat ëmmer behaapt gëtt. An dat géif och vill diplomatesch Energie erspueren. An dat géif och à la limite den Nation Branding erspueren. A wéi Der gesitt, sinn ech och nach capabel, an deem Sënn eng Spuermesure virzeschloen. Dat sidd Der vu mir net gewinnt, mee dat war emol meng éischt. Soen Iech Merci. Très bien.